Ҫуркунне типӗ курӑка ҫунтарма юраманнине пӑхмасӑрах хӑшӗ-пӗри ӑна тивертет. Республикӑри хӑш-пӗр районсенче ҫак сӑлтава пула пушарсем алхасма ӗлкӗрнӗ те. Хӑрушсӑрлӑха пӑхӑнмалли пирки пурте пӗлеҫҫӗ пулсан та ыйту ҫивӗчлӗхӗ чакмасть. Ҫуркуннехи, ҫуллахи тапхӑрта синкерлӗ лару-тӑруран пӑрӑнассине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пушар мӗн тери пысӑк сиен кӳме пултарнине, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине пурте пӗлеҫҫӗ пулин те вутпа ҫыхӑннӑ инкек тӑтӑшах пулать. Ҫуркуннехи тапхӑрта тухнӑ пушарсенчен чылайӑшӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал ҫеҫ Шупашкарта ҫак сӑлтавпа 3 дача ҫунса кайнӑ. Республикӑн тӗрлӗ районӗсенче хуҫасӑр темиҫе ҫурт кӗлленнӗ. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Нумайӑшӗ ҫанталӑк ӑшӑтсан вӑрмана кайса уҫӑ сывлӑшпа киленме, кӑвайт чӗртсе апат пӗҫерме кӑмӑллать. Анчах пушара хирӗҫле режим вӑхӑтӗнче кунашкал хӑтланма юрамасть, унсӑрӑн штраф тӳлемелле пулса тухать. Кӑҫал Чӑваш Енре пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерме 36 миллион ытла тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫавӑн пекех экологи наци программипе килӗшӳллӗн «Вӑрмансене сыхлар» проектпа ятарлӑ техника илме 26 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑрмансенче вут-кӑвар тухнине видеосӑнав камерисем урлӑ та сӑнаса тӑрӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта юраман вырӑнта шыва кӗни те инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫакӑн евӗрлӗ инкексенчен сыхланма ятарлӑ вырӑнсем йӗркелессине те ларура хускатрӗҫ. Ун пек вырӑнсене тума эпир пыма хатӗр. Пирӗн шывра ҫӳреме водолазсем пӑхаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир ҫак шывсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ килти кирлӗ-кирлӗ мар япаласем тупса ларӑпӑр. Витресем, ытти суре таранччен строитель мусорӗсем тем те тупӑнать шыв айӗнче курӑнмасть. Анчах та ҫаксем ҫынсене хӑрушлӑх кӑтартаҫҫӗ, вилмеллипех аманма пултараҫҫӗ ҫынсем унта кӗрсен. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулӑр, хӑвӑра сыхлӑр, ҫу кунӗсем ҫитет, шыва кӗме, шывра палӑртса хунӑ вырӑнсенче кӑна шыва кӗме ыйтатпӑр. Ачасен канӑвне тӗрӗс те пӗлсе йӗркелени чылай инкекрен пӑрӑнма май парать. Уйрӑмах каникул вӑхӑтӗнче пӗлтерӗшлӗ ҫакӑ. Кӑҫал ҫулла ачасем валли 380 ытла сывлӑха ҫирӗплетекен тата кану учрежденийӗ ӗҫлӗ. 20 ятарлӑ смена пулӗ. Пӗтӗмпе республикӑри 102 000 ытла ачан канӑвне усӑллӑ ирттерме майсем туса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Валерий Резюков.